Happy Sabbath ci-in ah hong nusiat nuam masa ing. Kal khat sung tawntung sepna bawlna hi ta leh hawhna ciahna panin Topa in gualzawhnate hong pian tuni ama Sabbath ni siangthote hong zangsak i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hang. Tukal kam ngah simna hong nei ning. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, zingsangin tho baih inla, Faro tawh kimaituah in. Amah kiangah, hih in Topa Hebrew Pasian gen ahi hi. Ka mite in kei hong biak theih nadingun paisak in, a ci hi. Paikhiatna a lian 9, a neu 35. Tun-ah gamtang tangthu hong gensak ding Lian Nuam Boih, Assam i pa ni. Happy Sabbath. I ngamdang tangthu a thulu hi leh guahzuk nadingin kap cih hi hong simsuk pah ning. Guahzuk loh kha tampi pha khin hi. African gam keu mahmah khin hi. Lokhote in guahzuk ding ngaklah mahmah khin uh hi. Vaimim tuh ding, mehthuk cin ding, lothang a kipan khaici tuamtuam tuh ding, guahtui ngakin um uh hi. Solusi Adventist High School ah tup bangin sang kahin om hi. Amah pen kum 22 cing khin hi. Sang naupang tampite in a sang sap ding uh khaici ngah tungah kinga uh hi. Khai ngah lak ding um ciangin sang sum piak ding a nei thei bek uh ahi hi. Tu-in guahzuk loh kha tampi cing khin a, khai kipawi thei kei leh an lak ding om lo ding hi. Tua hileh sangsap kisam veve ding uh hi. Sangah zong nek ding bangmah um nawn lo hi. Sang naupangte a kipan nu le pa tampi in lunghimawh mahmah uh hi. Saivun in zong bangci ding cih thei lo ahih manin lungmang mahmah hi. Lozang mun khatah tuikhuk khat to uh a, tua panin tui tawmtawm kila thei bilbel hi. Zingsang sialin Saivun le a lawmte in tuitawi-in an kungte tui a buak uh hi. Sun ciangin nai khat sung bang tui tawi uh a, an kungte tui a pia thei uh hi. Tua bangmahin nitaklam ciangin zong nai khat sung bang an kungte tui a buak uh hi. An kungte bek tui kipia thei banah kuangsawpna, kisilna, puansawp nading tui tawi thei uh hi. Tui loin kinungta zo lo hi. Tui loin nuntakna hamsa mahmah hi. Tui loin bangmah nungta thei lo hi. Tui hamsatna hangin sang zong kikhak ding dinmun tung phial taleh tu-in tuikhuk panin tui tawi thei ta uh ahih manin sang khak buang lo uh hi. Kai laizang thunget kikhop ciangin zong guahzuk ding thu a ngen khawm ciat uh hi. Tua bangmahin kigin ni Sabbath ni sialin zong guahzuk ding thu a ngen khawm uh hi. Saivun in thu ngenin biakinn ah pawlpi mite bek tham loin sanginn ah zong sang naupangte le sangsiate zong guahzuk nading thu a ngen ciat uh hi. Tua bangin a lawmlawmin kikhen uh a, thu a ngen khawm thei uh hi. Topa aw, nang a dingin a haksa khat bekbek um lo hi. Guah hong zusak in, ci-in thu a ngen uh hi. Sang naupang khat in vantungmi thumte thupuak mun khempeuh ah pulak ding kisam hi, ci-in thu ngen a, a dang sang naupang khat in tua loin bangmah nungta zo lo ahih manin, tui loin bangmah nungta zo lo ahih manin tui guah a kisam, ka kisam uh hi, ci-in thu ngen hi. Sang naupangte a kipan pawlpi mite in antangin thu ngen khawm uh hi. Tua bangin ni khat tawntung an ngawl a thungen a um bangin nitak an bek ne-in thu ngen zong um uh hi. African gamah vantungmi thumte thupuak a hong tunna thute zong a phawk uh hi. 1894 kumin Adventist thupuak hong tung hi. Topa Pasian in Solusi thupha pia-in 1994 kum a tatin Sabbath sumpi kipuak ngei khin a, pawlpi nasepna tampi a huh thei hi. Saibol in Topa ompihna a phawk hi. A upna khang semsem hi. Hih hun guahzu lo ahih manin nuntak hamsa mahmah hi. Saibol in Pasian in thungetnate hong dawng hi. Tui hamsa mahmah ahih ciangin nuntak khuasakna zong hamsa semsem hi. A tawpkhakna ah guah hong zu in sangnaupangte le sangsiate in biakinn ah hong kikhawm uh a, thu ngenkhawm in Pasian min a phat ciat uh hi. Mimal khat ciat in upna tawh thu a nget uh ciangin Topa ompihna ngahin a kisap guahtui a ngah thei uh hi. Sang kihong thei suakin lo khawhna zong kinei thei uh hi. Tui kisam zah kicing takin ngah thei uh hi. Tu-in a ngei bangin sem thei ciat uh hi. Saibol in tu-in Solusi University ah na sem hi. Pasian ompihna a pulak kawikawi thei hi. Topa in Solusi thupha pia hi. Hih thu mun khempeuh ah ka pulak ding hi. Topa in lampi tuamtuam tawh Solusi thupha pia hi. 1994 kumin 13 Sabbath sumpi in Solusi Adventist High School huh ngei khin hi. Hih sangpi in Solusi University ngei ah om hi. I ngamdang tangthu zak ding tua teng hi. Lungdam. Gamdang tangthu kician taka hong gensak Lian Om Boih tungah lungdam mahmah hang. Tuna Pasian min phatna lamah pai hi ni inah, Pasian min phatna hong neihsak ding Pa Suan No te innkuan, tua sungin sumpi donna tawh a nei hi nin, sumpi hong donsak ding. Timote le sangpi a cial hi ni inah, sumpi a apna Lian Om Boih man neihsak leh. Hello. Hello, hello. Music tum teng kah pak sin bawl a guai, hehpihna tawh. Suan Boih te innkuan in langsan ung ei. Tutung pen ka music hong lem pak kei inah, hiah hong lem mai nung ei. Ale. Music lem sempi pak lo inah neihsa lamsate koi pan hiam cih hong sa ning inah, Kimlet te innkuan i lasak hi. Khutbetna tawh na muak vua le guai. Neihsa lamsate koi pan hiam? Hatna tha le ngalte le Tua pen a san nai maw, tu-in a sak taktak maw. Neihsa lamsate koi pan hiam? Cidam ludamnate koi pan hiam? Mim bang pianna na thei maw le? Damtui luanna phung thei loin na dawn, siktui phulna phung thei loin na dawn. Huihhi hong lanna thei loin na dih, na dawn zel damtui phung mai mitsuan dih vo. Inn mun lo gamte koi pan hiam? Hanna tha le ngalte le cidam ludamnate koi pan hiam? Mim bang pianna Topa ahi. Damtui luanna phung thei loin na dawn, siktui phulna phung thei loin na dawn. Huihhi hong lanna thei loin na dih, na dawn zel damtui phung mai mitsuan dih vo. An kam limnate koi pan hiam? A kungah a piang galete le pilna le siamnate koi pan hiam? Mim bang pianna Topa ahi. Damtui luanna phung thei loin na dawn, siktui phulna phung thei loin na dawn. Huihhi hong lanna thei loin na dih, na dawn zel damtui phung mai mitsuan dih vo. Topa'n thupha hong piaksak ta hen, lungdam ei. Kumpite ap ni. Itna hehpihna tawh kidim nisim naisim ka nuntakna un cing kem ung nusia lo vanah sangbelhna om a nungta kote kum biak uh Topa Pasian. Pa aw, lungdam ung, nangman tuni na Sabbath ni siangthote cidam takin na biakinn siangtho sung hong kaikhawm hong tungsak na hih manin Pa aw, lungdam hi ung. Ka hun uh hi ciang gualzawhpih na manin Pa aw, lungdam hi ung. Tulaitakin nangma nong piaksa thupha sung panin nangma gamzai nading ka khenkhiat uh hih sumpite ka kidong uh hi. Hih sumpite in a kizat a kizekna a munbui a tangzai sumpite hong hihsak inla, khamangthang tampi a kaikhia zo sumpite hong hihsak ding utin ka Topa Jesu min suangin na khut kuang manoi suang a ap ing Topa Pasian aw. Amen. Phatna la hong saksak Pu Zeke tungah zongin sumpi donna i ti leh sumpi apna hong neihsak khempeuh tungah lungdam mahmah hang. Tuna khan kikhenna lam tawh zom hi ni inah, lesson makaisak dingin i siapa Pastor Daniel hi dinga, naupangte a ngeina bang hi ding hi. Tun khan kikhenna tawh zom hi ni. Happy Sabbath. Guai, a mailamah, ahi thei teng a mailam hong kin dih ve vua, mate. Pasian thu sinkhawm ding, i ngaihsutna teng sungkhawm ding hi hang ei. Tuni pen kikum ziahziah ni maw, kikum ziahziah ni. Ena, Pasian tuamtuam thu khawng kisin thei kha ding ahi ve maw. En. Hehpihna tawh a mai lama hong tu thei leu ta maw. En, a aw bel kiza sam inah, ahi hanginah, ana lo takinah maw. I ngaihsutnate sungkhawm ding hi hang. Le a masa pen inah, kong gen nop a program sheet pen hih tengah zong kibawl inah, i khangnote maw, i deaconte maw, i mawhpuak thei lo i hiam mate, usher dan khawng a khangnote in bang pen, copy 40 a ki print hi inah maw. Gentehna in gual khat a khat ahi zongin ah tuate picing zaw deuh ah cih dan khawng a hawm siam leng kilawm mahmah hi maw. Ina a program bek hi lo a nungah, lai i sim kawm ding khawng zong a kibawl den ahi ve maw. Bang gelh a hiam cih a thei lo bang om mahmah, om zel ding mate. Tuni a bang pen i hun zang ding pa i a ngaihsutsutna tawh Facebook ah a ten khat ka koih hi inah maw. Ina, program sheet pen nidangte hawm zel ni maw. Kai le, i hunte kipat ma inah thungetna hong nei ning. Halleluiah, Topa Pasian, Topa nangman nong ompih a, kal khat sung tawntungah Topa, ka dam loh hun uh, ka nop loh hun uh zong om, ka lunggim hun uh zong om, ka patauh hun uh zong om, himahleh Topa, nangmah in nong ompihna tungtawn inah Sabbath ni a thak nong muhsak manah Topa na min kong phat hi. Tuni inah na thu nungta sin kik ding hi uh, na Kha Siangtho in nong ompih in Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kei le i kam ngah mate, i kam ngah khat vei gen khawm ni. Ina, kal khat sungah Lai Siangtho a sim man het lo i om a le zong Lai Siangtho tang khat tu kal sim ing ci a mate. I kiphawk nading inah Paikhiatna a lian 9 a neu 35. No, Paikhiatna a lian 9:35. Sim ciat ni leh. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, zingsangin tho baih inla, Pharaoh maituahin ama kiangah, hih in Topa Hebrew-te Pasian gen ahi hi. Ka mite in kei hong biak theih nadingun paisak in, a ci hi. Oh, kai le. Hih pen Topa i kammal Moses tunga a genna hi maw. Inah tu tunga pen Pasian dena ka cih mah banginah Pasiante thu sim ding hanga, a hianginah tua Pasiante thu lak paninah mate, ei Pasian a vangliatna zong phawk ding hi hang maw. Ka tuah thu khat hih lai pana i sin pana ka phawk khat bang om hiam cih leh, 2005 pana, Pune a ka om lai uh a cycle khat lei inah nak hawl mahmah e maw, nak hawl mahmah inah tua pen puan lum i silh loh hun zong om aihte a tua teng tawh buhkhuh khat vei vei leng pen bei thei mahmah lo e maw. Tua pen khat vei, ka sisan ki check up sak inah a tua teng tawh hi inah bei thei lo e. Zattang hong pia, pawlkhat hong pia, bei thei mahmah lo e. Maw, bei thei mahmah lo inah. Tuate tawm, tang leng zong pen asthma dana ka hu bang sam menah. zong kimawl sawm leng zong pen kimawl zo lo. Nuvei kei asthma tawh a si petmah ding ka hi ve maw ci ka lungkham lua. Tua laitaka Kotbagi zato, mate private zato a va pai inah ka cih nading thei lo inah siavuante, a siavuan laka zong amah bang om hiam cileh specialist om ahi ve maw, specialist le na na chang le gawng ahi zong cancer ahi zong guh lam ahi zong tua dan om inah a hianga tuate tunga physician om ahi ve. Physician i cih pen bang hiam cileh ei Kawl bang khata ei pau a bang, Kawl pau a bang hileh paragu a cihte a maw. Paragu tenah tua a kim teng hoih taka sina tua teng tungtawna amau pen a bang khat ahi ve, gentehnan guh lam specialist tenah TB thu khawng thei khol lo ding e maw, amau line tek om inah. Tua physician mate, tua pamawkha, paragu pa tawh kilak kai ve. Kei tua bang hi petmah ning ci. Tua bang om thei lo hi. Tua bang om thei lo hi. Tua bang nang khangno khat tua ci thakhat inah om kenteh. Koi maw na sisitna khawng nong pua na ci a tuamtuam teng. Tua teng en suksuk, en suksuk inah tua khit cianga bang ci hiam cileh, mun khatah a ball pen san tawh ong uai ahi ve. En in, hih pen en ve, hih takah zah sanga tamzaw na mu na. Hih teng ahi ve na buaina ci. Inah zatang ong pia, bang zatang hiam cileh a neu cikcik tang 10 khawng ong pia e maw, tang 10 khawng ong pia inah hih teng ne o le cinah tua teng tong ciahsak e. Inah ka nek a le dam vingveng e maw. Ka gen nopna tua paragu inah natna tuamtuam a thei pai ve mawte. Aina tua mah bang inah ute naute tuninah Egypt tenah bang ci hiam cileh tua lama hauhna pasian, nopsakna pasian, leitang hoihna pasian a tuamtuam cinte ahi hang. Tuninah ei Jehovah i Pasian inah bang hiam cileh tua khempeuh a kigawm maw, ong pia thei Pasian hi ci maw. A thakin ah ong hawmsawn masa ing. A telsiam dingah Topan thupha ong piaksak ta hen. Kei le i kipatna bang hiam cileh lokhopa khat inah bang ci hiam cileh a bawng mate a nasem ding pen a sep nop loh cianginah thatang khawng zanginah mate tua banginah amah inah na semsak hi ci. Khat veivei cianginah hih ganhing tungah tua bangah a hih mawk pen taya kei si, itna nei kei si zong ci kha ding hi. A hianginah tua a neipa inah mate ama i deihna a tangtun nadinginah a sep nadinginah khat veivei cianginah kisam hi ci ve maw. Kawlzang pana khamtung mi khat inah bawng lei ci ve maw. Bawng lei inah tua pen ciahtohpi inah lo kaisak ci. Lo kaisak inah satsat inah a Kawlte cih dan mah a, aman zong a bawng pen hopih inah satsat inah pai nuam mahmah lo ci. Tuate a gei-a pa inah bangci dan a hiam na bawng ci. Pai nuam mahmah kei ve aw, hih Kawlte kiang pana ka lei hi ci inah a Kawlpau a ka ho hi ve aw ci. Bangci ho na hiam a ci a leh taw soh, taw soh ci inah tua a taw satsat inah lo kai dinga ci a leh pai mahmah lo e maw. Taw soh, taw soh ci ei te a mate. Ei a pau thei ten bel tel ni mate. Kai le i gen nopna bang om hiam ci leh Pharaoh kumpipa tungah mate Pasian inah a mite paisak nadinginah ama i gelna a kisam bangbang hih taka Pharaoh i lungtang tungtawninah mate a kisam bang a sem hi ci maw. Tuninah i Pasian pen a gilo hi lo inah a kisam bangah a sem hi ci maw. I tel masak dinginah phawk ni. Tua tak paninah bang hiam cih leh ka mite paisak in ci mate, let my people go. Hih pen a thupi mahmah e maw. Bang hiam cih leh ka mite paisak in, suaktasak in. Guai, Sabbath ni ciaptehna pen bang hiam cih leh ong bawlpa ciaptehna a nihna bang a leh ong honkhepa mate, tua pen ahi ve, let my people go, ka mite paisak in ci maw. Tua kammal hi ci maw. Ahi zongin Pharaoh in Pasian mite a paisak kei hi. Lai Siangtho hong hilhna tawh tua bangin Pharaoh in a phal lohna hangin Egypt mite in Hebrew mite kihta uh hi ci hi ci. Inah a phal lohna pen pawlkhat pen om ahi ve maw. Amaute inah bang ci hiam cih leh thaman tawmno cik an pia inah a kisam tawmno, zu le sa tawmno pia inah tua teng tawh a deih teng uh semsak maw, semsak Pasian mite pen. Ahi hanginah a lungsim uh a kihtak giugiau nei e maw. Aina i sin masak penpen a bangci a ci uh pung mahmah ite a thusim khat nei uh ahi ve mate. Aina nautawmte kiangah bangci Hih naute pen mate, numei ahi a leh numei bel numei hi leh laih teh mate, pasal numei khua le sakhi khua zong in, a hiang pasal ahi a leh tua pen nautawmte na bangci ding? Na meklum pahpah un ci mawk ahi ve maw? Tua a thusim hi in ah, a hiang Pasian mi, Pasian a zahtak tua nurse te in ah, tua pen Hebrew mite pen cidam lua in ah maw, amau ka tun ma uh a nei pahpah ci mate. Tua in ah bang hiam cih leh hih Pasian mite punga thahat in ah cidam ahih manin ah amaute in ah kihta hi. Tuni in ah Pasian mi, ei Pasian a phawk a tate pen Satan in zong hong kihta giugiau ding a, bek tham lo in ah, guai, Pasian nungta a bia lote in zong hong kihta giugiau ding hi. I omna, hih i gam mi hih taka i omna bek ah zong pen maw, i theih loh hangin ah i thungetna a taktaka ci leng gamdang mi hih zah a i omna mate, hih omna munah a mit dong mahmah hong en thei lo tampi om ding e maw. Tua lak panin ah Pasian nungta i belhna tungtawn a maw, Pasian in ah amau i sep ding zah sep a phal lohna zong om ding hi ci maw, tua hong gen nuam ing. Kei le Sunday ni a pen bang hiam cih leh a nungta Pasian le mihingte bawltawm pasian tuamtuamte ci mai ni maw, mihingte bawltawm, mihingte pasian maw, pasian i cih ciangin ah hih pasian ah lai i gelh ciangin ah zong pen khat veivei ciangin ah, Facebook khawngah ei zongin ah maw, khua min khawng, mi min khawng, a diakdiak a Pasian min khawng pen P khawng a gol, G khawng a gol a i gelh kei a le maw, hih nu hih pa pen laitan sang khol lo ei ve maw, ci leng pen khelhna om lo e maw. Ka gen nopna bang om hiam cih leh Pasian ah zong pen P a gol le P a neu cih khawng maw, i tel mahmah ding kisam ahi ve maw. In a nungta Pasian ahi a le eite in ah, P a gol in ah kizang maw. A nungta Pasian le Egypt pasian tuamtuamte a sawt loin kido ding hi ta hi. A siahuai thu khat in Pharaoh in amah le amah tua pasiante khat bangin kingaihsun hi. Egypt te in ah pasian nam bangzah nei cia le, hih takah bangzah bang nei cia le? Bangzah? 1500, eite in ah ei le khat bek mate, khat bek ahi na, tua khat sungah thumgawm Pasian ci-in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho mate, amau 1500 bang nei hi maw. In India ka om lai vua Hindu te in ah bang ci hiam cih leh, Hindu te in pen pantheism ci-in ah amau na khempeuh pasian, hih zong tua dan nam mah ahi ve maw. In ah na khempeuh pasian dan a ngaihsun ahi ve. Suang khat ahi zong, hih tutphah ahi zong in ah maw, hih tutphah sungah, hih tutphah ah pasian om hi ci leng pen a om hi cih dan a kingaihsun. In ah gamdang mi khat in ah interview na khat nei a maw, interview na khat nei in ah, no Hindu te in ah pasian bangzah nei nai vuam a cih ciang a, a pil mahmah khat in ah ngaihsunsun a, million 330 bang nei ung ci se ve. A cihte a tua interview pa in ah, kuan tua pasiante sim a hiam ci maw. A pasiante bang teng a hiam ci, kuan sim a hiam ci se in ah. Kei le, pasian le nusian pen 1500 bang nei a, tua pen tua lakah maw, a masa in ah Babylon kumpite i zong in ah, nidang lai-a kumpite in pen pasian nam khat banga a kinei ahi ve. Tua mana bang ci hiam cih leh, a mai-ah kuate kunsak a leh, a gam mite kunsak, biasak lai mate. Tuate amau zong pasian nam khat bangin ah kinei uh hi ci maw. Egypt pasian khempeuh tungah keimah in thu a khen ding ka hi ta hi, keimah in Topa ka hi. Himah leh tua 1500 mate pasian tuamtuam tungah i Pasian in ah thu nei hi ci maw. Tuni in ah a thakin ah phawk ni. En, hih i etna maw, tua i pasian tuamtuam tawh i compare na ahi zongin ah, tua takah i Pasian pen Pasian vanglian pen ahihna mate, tua a thakin ah phawk ni in ah. Kei le Egypt te pasian ah a kilang zaw deuh pen bang hiam cih leh Urias Wadjet maw a kici. Tua hi in ah, tua pen bang hiam cih leh gul, gu nei, cobra maw, ei hih takah bel sokkuang ci ve maw. En gul a tuamtuam om in ah, U Pau Neu in ah nungah a gen bang hiam cih leh gul vankai nam hi ve maw te, a hing. Tuate zong pen bang ci hiam cih leh singkung tungah kah toto in ah, mang in ah, leng thei mang thei cih khong om ei maw. Gul pen a lamdang mahmah hi in ah. Hih takah zong pen gul gu nei maw. maw, a khauh mahmah cobra a kici nam pen, tua pen Egypt-te Pharaoh ah maw, Pharaoh i lukhu tungah kituangsak hi ci. Ciaptehna thuk mahmah kinei ve maw. Inah tua khit ciang inah bang ci hiam cih leh, hih gulpi khat in Pharaoh ah makaih hi cih maw, a sih khit ciangin zong gulpi inah amah pen makaih hi cih pen upna nei uh hi ci. Guai, tua gulpi mate Pharaoh inah gulpi lim a lu tungah ahi zong inah, tua a biakna uh ahi zong inah, hih a tuamtuamte ah phawk i neina gulpi pen koi teng pan hong pai ahi diam? Eden huan pan mate, aina i lungsim a. Bang om hiam cih leh, na khat peuhpeuh pen a cukai a nungah om ahi ve. Gentehna inah tun SDA te inah papacy ci inah mate, Pope i tutphah, tu laitaka Pope a mi bel taih khaih lo hi ve maw. Ahi hang inah tua a thuneihna tutphah le tua a hihna khempeuh le ama i gamtatna i nungah a cukai om hi cih mah bang inah, hih gul inah zong maw, tua bang inah khiatna thukpi khat nei hi cih maw, tuni inah a thak inah phawk ni. Inah tua gulte lakah maw, tua gulte pen a masa penah Pharaoh maw, Pharaoh mai-ah Aaron le Moses a kilat uh ciang inah bang ci a le, a masa penah maw, Pasian le Moses kituak inah, tua khit ciang inah na khut sungah bang om hiam ci, bang om ci a le, ciangkhut bang suaksak a le, gul suaksak. Man kik o a cihte man inah ciangkhut suak kik aina. Tua inah bang hiam cih leh Pasian i thuneihna, gulpi tunga thuneihna hi a, tua bek tham lo inah Pharaoh mai-ah maw, Pharaoh mai-ah tua ciangkhut koih inah gul hong suak. Aina, gul hong suak inah, tua khit ciang inah a magician mate, Pharaoh i a mipilte inah tua takah gul, amau zong pen magician ci inah mitphial siam, en pen mitphial siam ci inah, mitphial mate, magician i cih ciang inah bang om hiam cih leh, na selsim inah mate, a lamdang het lo, tricking mate, ama i selsimna khat tawh a lamdang a kikhemna dan a kingaihsun. Ahi hang magician pen a taktak a ci leng, a tua bek hi lo in, hi taka Pharaoh te pen dawi dang tawh kikop ahi ve maw. Ei a dan hi leh outland lam tawh bang a kikop phial ahih teh, amaute inah tua ciangkhut pen gul suaksak takpi. Gul suak aina, Pharaoh i magician te i ciangkhut zong gul suak maw, tua khit ciang inah Moses ciangkhut zong gul suak, Aaron ciangkhut zong gul suak. Ahi hang inah a lamdanna omna pa mung, bang a le a lamdanna pen Aaron a sau zaw deuh maw, bang ci a le. Aaron in milim biate i ciangkhut a valhsak maw? Valhsak, tua Aaron ciangkhut inah milim biate ciangkhut mate, ciangkhut ci a, Aaron gul in ci mai ni maw? Aaron gul inah milim biate gul pen valh tum hi ci maw? Tua inah bang hiam cih leh, i Pasian inah namdangte pasian sang inah bang ci, khauh zaw maw cih tua hong kilang hi ci. Bek tham loin Egypt mite in a gul pasian Nehekau a kici mate, a lungtang khauh mahmah bia uh a, pahtawi phadiak uh hi. Amaute tangthu ah tua bang gul pasian in sokpuang sagih bang namvalh zo hi ci uh hi ci. Tua hi-in Pasian in Egypt mite tungah gul peuh tawh kipulak a maw, Pasian in Egypt mite tungah gul lim peuh tawh kipulak lo a, vangliatna tawh kipulak zaw hi. Guai, hi taka a pasiante i et ciang inah a taktaka a diakdiak a i nu le i pate inah dawi a biak laitak vua dawi pen ithuai lua inah mate, amah pen hoih lua inah thupha hong pia inah bia ni a ci uh ahi dia. Bang a le i biak pen bang hang? Pasian, tua Pasian i biakna tawh a kilamdanna pen bang a le? Tun pen i Pasian pen i itna hi a, a heh ciang pen mate tua ama i a itna hanga ama i kihtakhuaina hi a, ahi hang inah milim biakna le dawi biakna pen i kihtak man e maw, i kihtak mana a kibia a kilamdanna maw. Tua bang hi. Egypt ten zong tua bang mah inah hih guli vangliatna pen a lauh man vua a biak uh hi ci. Tua bangin vangliatna kido khit ciangin vantung thupuak kimu thei pah hi. Koi bangin khuamial ukna neite tungah ukna zawhna nei Topa ukna sungah kalsuan ding na hiam? Guai, hih sungah Pasian, mate, Egypt te i Pasian le vanglian Pasian a vangliatna tua hih i sinna tungtawn paninah behlap le i ngaihsutna khatpeuh hawmsawn nop i nei hiam? Pasian a tuamtuam limte bel sawt ken cin, ahi hanginah tua Pasian vai, mate, tuate ah i genkhopna om thei le bang pen hoih ding ahi ve maw? Kei le a ban zom ninah Monday ah kua in maw, kua in Pharaoh lungtang khauhsak hiam ci. Pharaoh lungtang khauhsak maw? Paikhiatna sungah Pharaoh lungtang khauhsak in Pasian hi cih maw? Tua pen kua vei bang kimu inah, tua khit cianginah a dang mun kuate ah maw, amah le amah in lungtang kikhauhsak hi ci-inah kipulak hi ci. Kua in Pharaoh lungtang khauhsak hi ding hiam? Pasian maw, Pharaoh mah hi ding hiam? Paikhiatna bu pulak a thupi thupiang in gimna nam sawmte hi ci maw? Kai le, hih tengah zong pen Pharaoh lungtang khauh ci-inah hih nam sawmte, mate, nam sawm sungah Pharaoh lungtang a khauhna pen kua vei kilak a, tua khit cianginah Pasian inah khauhsak hi ci maw? Tua pen kua vei mah kilak hi ci. Inah hih lungtang khauhsakna pen koi teng pana hong pai a, mate, bang hanginah khauhsak a, bang hanginah Pasian in zong hih lungtang pen bang hanginah khauhsak hiam ci maw? Tua pen a thakinah na na lungngai uh maw? Hih gimna masa ngate in Pharaoh lungtang khauhna hangin gimthuakna hi cih kimu thei hi. Tua hi-in Pharaoh mahmah in a lungtang khauhsak hi ci-in kiciamteh hi. Ahi zonginah gimna nam guk panah nam sawm ciang pen Pasian inah Pharaoh lungtang khauhsakna hangin a piang gimnate hi cih kimu thei hi. Pasian in Moses a sep ding teng a pulak bang mahin Pharaoh lungtang khauhsak Pasian, ahih kei leh Pharaoh mahmah in a kikhauhsak hi cih thu in bang khiatna nei hi ding hiam ci le? No bangci ngaihsun na hi ua le? Gimna a khatna paninah a ngana ah kua inah lungtang khauh a leh, amah le amah maw, Pasian in maw? Amah le amah mate. Tua khit cianginah gukna paninah sawmna ah Pasian in khauhsak. Tua pen bang hang ahi peuhmah diam? Pu JK, nang na ngaihsutna hong gen sin aw. I Pasian inah tha thu inah suaktasak pah hi henla, Pharaoh lungtang, suang lungtang pen nemsak inah mipi paikhiasak pah hileh, tua sungah a vangliatna pen a kidawk khia ding hon khat om lo ding. Tua hi tak ciangah Pharaoh lungtang pen suang banga khauhsakin a khauhsak tak cianga tua khauhsakna tungtawna i guah gial bangin kiasakin tui pen sisan suaksakin natna tampi tak tua sungah phak natna bangin i omsak ci ni. Inah tua zah inah Pasian in a vangliatna kidawksak in, tua cianga hih leithamah bang ahi a, tua natna a paisak tak cianga i a tapa mahmah, Pharaoh tapa nangawn zong i Si hi ven maw, lei tham a tuk in ah si hi ven. Tua zah in ah a paikhiatsak theih nadingin ah a lungtang khauhsak phot in ah amau nupa kikal ah kidona nangawn zong Pasian in piangsak phot in, tua vangliatna teng a lah nop man hi ding hi ci-in ah ken hong gen ning in ah, a siam zawte nong gen, nong behlap nop i nei dia. Sia Kim Pu e. Hi takah tua leh Pharaoh pen Pasian in ah taisan maw leh, mate. Adam le Eva pen Pasian in ah deihtelna pia a, tua mah bangin ah Pharaoh pen a masa lamin ah Pasian in ah deihtelna a pia diam? Pia takpi ei ve maw? Tua a lungtang khauhsakna, a taktak a hih gimna sawmte pen Pasian ngimna hi masa lo thei ve. Gimna khatna bek tawh zong pen gentehna in ah, ei, a na biak uh Pasian pen a nungta hi ei. Gentehna in ah Babylon kumpipa in ah a nungta Pasian ci-a sang ziau ei ve mate. A iang ah aman sang nuam lo in ah tua a lungtang khauhsakna ci mai ni maw? Tua tungtawn ah a kibehlap hi in cin, hi takah lesson ah i etsuk ciangin ah Pasian hehpihna pen in ah Pharaoh taisan peuhmah lo hi ci. Tua in ah a khatna pan ngana a maw, tua a lungtang khauhna tungtawn in ah hi takah gukna pan 10na a khauhsak hi a cih pen ci. Hih Lai Siangtho siam pawlkhat in bang ci hiam cih leh, Pasian in ah a khauhsak hi lo in ah, ama i lungtang khauhna pen a lungtang khauhna bangbang in ah sansak hi, ci se ve. Cihnopna, ama i khauhsak gawp hi lo in ah, hih pen a lungtang khauh ahih manin ah, a lungtang khauhna bangbang in ah sang ahih teh a, bangci, a lungtang khauhna tungtawn ah a consequence, a nungzui pen bang? Kisikna i nungzui pen bang? Hehpihna ngahna hi ve. Ahi na. A kisikte in ah bangci, a mawhna pholakte in ah hehpihna ngah ding hi. Lungtang khauh, a lungtang nemsak in ah kisikna hi leh mate. A iang ah tua a khauhna tungtawn ah tua a hi ding teng pen maw, amah in ah sang hi ci maw. Tua pen hi takah a lunglut huai mahmah nam khat om in ah bang hiam cih leh, sun nisa ah maw, thawhbat, thawhbat hi takah en bel thawhbat a gah a i lungsim ah koih ding in ah butter ci in ah mate, tua thawhbat thaute e, thawhbat thau a khal e mate, a khal tuate khat le tungman khat koih le teh ci ve. Sun nisa, tua nisa in ah thawhbat a hi leh bangci ding a leh, thawhbat thau pen tui ding a, tungman pen bangci, khauh semsem ding hi. Khat veivei ciang in ah ei Adventist mite zong pen mate, crusade khawng ahi zong in ah, effort khawng ahi zong in ah kum sim a kinei in ah, a kum sim a kinei, kingei na seh lua in ah i lungsim sukkhak sawm nawn lo e maw. Kipuahphat sawm nawn lo, ei a kicing khin kisa, kei a kipan mate. Khat veivei ciang in ah kipuahphatna, Pasian i itna in ah i kisapna, i hakuat teng zong om ding, tua pen i tuisuah theih ding pen maw, tua pen thupi a. Himah leh hi takah Pharaoh ah ahi a leh tuisuah cih thadah in ah a lungtang khauh semsem hi maw, khauh semsem hi. Tua ahih manin ah tua takah a etteh huai het lo, Pharaoh ah suak ve mate. Tua ahih manin ah mihing khensatna tungah kinga hi cih thu le Pasian le a mite kizopna tungah Pharaoh lungsim puak tungah kinga hi ci uh hi ci maw. Zing le thai-ah bang sem dingin khensatna bang nei na hiam? A deihhuai a man khensatna na neih nadingin koi bangin kiging ding na hi hiam? Guai, khensatna man pen thupi. Pasian in ah kuamah force zang in ah hong zang ngei lo a, na khensatna tungtawn in ah amah in ah hong kalsuanpih hi ci maw. Tuni in ah hiah Pharaoh i nuntakna a thakin a phawk ni maw. Khai le, a masa gimna nam thumte maw, a masa gimna nam thumte en dih ni. Egypt gam thuak gimna nam 10 in gam mite gimpiak ding gimna hi masa lo hi. A biak pasiante tungah gimpiakna hizaw hi. Gimna khat ciat in a pasiante uh sukha loin a om kei hi. Guai, Egypt gama gimnate i et ciangin ah maw, bang om hiam cih leh, hih dan a en leng pen a mite a kingaihsun ahi ve maw. Ahi hangin ah tua a mite i biak Pasian le vantungah i biak Pasian tua gel ahi ve maw. Hih kidona lianpi i cih pen tua lian ahi ve. Tua teng tawh, tua a nungzuite tung, tua a biak pasiante, mate, a guallel zawte tungtawn in ah, a nungzui ahi a biate tungah hong tu pan ahi ve. Ahi hangin ah Pasian i ngimna masa pen bang hiam cih leh a biak uh Pasian pen hi ci maw. Kai le, a masa penpen in ah gimna masa pen bang a leh, guai i theihna bang a leh, Nile gunpi, bang ci hiam cih leh, sisan suak, ahi na. Nile gunpi pen bang hiam cih leh Egypt-te i a lai-a a luang ahi ve. Hih Nile gunpi pen amau bang ci hiam cih leh the source of life maw, ahih kei leh the source of richness. Hauhna bulpi hong tun, ahih kei leh nuntakna kipatna a ci phial ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua teng pan a tui la in ah tua teng huan ahi zongin ah tuamtuam a bawl, tua gun pen amau a thupitsak mahmah uh ahi ve maw. Tua gun hi in ah tua taka bang hiam cih leh, a pasian uh Nile gunpi pasian pen bang hiam, Hapi ci ahi ve maw. Hapi hi lo ahi maw. Hapi ci in ah maw. Tua Hapi tungah gimna pia hi ci maw. Egypt nuntak khuasakna khempeuh in Nile gun tui ah kinga hi ci maw. Tua manin ah tua Hapi tungah maw, hih gim piakna in ah, tua in ah amaute adingin ah maw, Mosi i ciangkhut mate tua in ah hih bangin ah thu pia zo ahi a leh, mate, ei adingin ah hih Pasian pen vanglian mahmah hi lo ahi hiam ci maw. Tua pen hih tengah hong kilang thei hi maw. Himah leh hih takah a latnop pen bang hiam cih leh tua Nile gun pen nuntakna piakhia hi lo a, na khempeuh i bulpi peuhmah lo in ah i Pasian hi zaw hi cih pen maw, tua pen a kilangsak nuam hi ci. Tui panin ah sisan a khelna in nuntakna panin ah sihna limcing hi. Hapi in nuntakna hu zo lo hi, dal zo lo hi, nuntakna a hu a dal in Topa Pasian bek hi cih kilang hi ci ve maw. En ah, i Pasian pen a proof ci mai ni maw. Tua no pasiante sangin ah vanglian zaw ing ci a mate tua a proof na maw, a kilatsakna hi ci. Khai le, tua tui pen hong san ahi ve maw, sisan hong suak in ah, tua sisan hong suak khit ciangin ah, tua sung panin ah bang hong kilangkhia leh, bang hong tawn ngeingai a leh. Hekhet ci-in ah maw, amau Hekhet ci-in ah huiphuk pasian maw, huiphuk pasian, tua pen hong tung leuleu hi. Nuntakna pianna mun, tua Nile gunpi a kingaihsutna tua tak panin ah tun amau in ah maw, a kihhuai mahmah hi. Uiphuk bekbek hong piangkhia hi. Egypt mite in uiphuk lau mahmah, kihta mahmah uh hi, kih mahmah uh hi ci. Tua uiphuk khempeuh a beisiang ding ngaklah mahmah uh hi. Uiphukte a ven nadingin Pasian vangliatna kisam hi. Hih gimnate Pasian thupiakna tawh a piangsak hi. A thumna gimna thu tampi kipulak, hih takah, dena tui, mate, sisan suaksak tua ciangin ah, uiphukte ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, grep, maw, gep ci-in ah, tua takah bang hiam cih leh, kauphe nam, mate, tua teng hong lang mahmah in ah, tua gimna teng hong piang hi ci. Hih gep a kici pen bang hiam cih leh, leitang pasian, maw, leitang pasian. Hih leitang, dena i cih mah bangin ah, i Jehovah Pasian pen namkim Pasian ahi ve, mate. Ahi na, ahi hang amau hih takah nuntakna tui a ding ahi zongin ah, tua khit ciang leitang a ding cih danin ah, amaute in ah, pasian a tuamtuamte bia in ah, tuate pasian tungah ei Pasian pen vanglian zaw hi cih pen hong kilangsak hi ci. Maw, Pharaoh lungtang puakzia ngaihsun in, Pasian sawlna a nialnial hi. Tua bangin a nialna hangin gimna nasia takpi a thuak semsem uh hi. Topa hong hopihna a nialnial mite tungah tatsat loin bang hong tung thei ding hiam? Ci leh Pharaoh i nuntakna panin ah eite in ah i tel theih ding in ah maw? Hi in ah, hih tak panin ah eite in ah i sin ding tampi tak om in lam en ing. Bang hang hiam cih leh hih Egypt-te i pasian, mate, Egyptian-te i pasian tungah i Pasian pen vanglian zaw hi. Tuni-in ah i kim i paam i et ciangin ah zong pasian a tuamtuam om in te, mate. vaksuk vakto leng pen Hindu pasian, pasian tau a tuamtuam zong om, mite pasian milim a bia zong om ding, mate, dawi a bia zong om ding, a tuamtuam om ding, ahi hangin ah hihte khempeuh sangin ah i biak Pasian pen vanglian zaw hi cih maw, tuni in ah a thakin ah phawk ni maw. Ka le, thovai ganhingte le meima thum, meima tumte ci maw, meima tumte. Meima tum bang pen guai i vei ngeina. Meima tum, meima tum pen i vei ciangin ah guai bangci, ei mite in ah, pawlkhatte in ah banga khiatna kinei a le. Meima tum. Pa Mung, nang na vei ngei na? Vei ngei lo maw? Aw, tua mana thei lo na hi ve le. Pawlkhat in ah meima tum i vei ciangin ah bang ciam ci, sum lut ding ci se ve maw? Sum lut ding ci in ah. Ahi hang sum a lut tin lut kei ta zong na mahmah sa mai ve maw? In ah hihte pen tun gimna ah maw, Egyptian mite nusian, Wachit a kici thovai nusian hi ci maw? Ciklak ganhingte, buanlak ganhingte nusian ahi hi ci maw? Khepri pasian in ni suaksak, piangsak pasian, a suaksak pasian hi ci upna nei hi. Hihte khempeuh thovai in limcing hi. Hih bang pasiante tungah zawhna nei i Topa Pasian ahi hi ci maw? Hih gimna a tuamtuam, thovai nusian ci ve maw? Thovai, Wachit ci in ah. Guai, thovai. Ei tungah mate, thovai ci ciangin ah ei thokang bang pen kithuak lai ve maw? Ei lamah thovai om lai hi mate. Thovai bang thuak lauhuai zaw lai hi. Bang hang hiam cih leh thokang a tam ziahziah sangah, a tam ziahziah om khol lo e, thokang pen maw. Ahi hang thovai pen tam cih taka tam e maw. I mit zong kihak nuam lo tete, hong pet le zong pen thak mahmah e maw. In ah hih gimna pen zong baih het lo ding hi maw. Idea baih het lo ding ahi ve maw. In ah hihte khempeuh thovai in limcing hi ci maw. Hih thu tawh kisai-in, Paikhiatna a lian 8 a neu 20 pan 20 le, Egypt mite in gimna a thuak uh hangin Hebrew mite tungah bangmah gimna a piang kei hi. Amaute in Topa hutna a ngah hi. A taktakin, gamdang mite in zong Hebrew mite gimna a pia kei hi ci maw. Hih a lamdang tua gimna nam 10-te i et ciangin ah, Lai Siangtho i et ciangin ah bang ciam cih leh, hih gimna nam 10-te pen Hebrew-te tungah a tungna. Guai. Tua Nile gun sisan suahnate ahi zong mate, uiphukte ahi zongin ah tua gimna a tuamtuamte pen Egypt, Hebrew-te i omna Goshen gamah a tungna leh. Guai. Tua i phawk khatna Lai Siangtho sungah en leng maw, Lai Siangtho sungah en leng pen, a tangpi a proof lian bel om lo in ah, a masa thumte pen ci ve maw. Tua pen, Egypt-te tungah, Israel-te tungah ci mah ni maw, Hebrew-te tungah tung thei, tung lo thei hi a. Ahi hangin ah, a cian lai tua sagihte bang pen tung lo hi cih pen Lai Siangtho ah ki-at sinsen hi maw. En. Ahi hang, a tamzaw in ah tua a dangte zong tung lo hi a kici nuam ahi ve maw. In ah, hih Lai Siangtho sungah bang ciam cih leh, tua in ah Pasian in ah a mite hu a, keimah in leitung minamte lakah Pasian ka hi hi ci in ah maw, tua Pasian in ah a limlahna hi ci maw. Hih takah Wachit tawh tua khit ciangin ah ganhingte maw, ganhingte pulhna maw. Hih bangin ah tua gimna thuak ta leh Israel mite paikhiasak lo ahih manin a dang gimna khat a thuak leuleu hi. Hih gimna in ganhing khempeuh sungah a tung gimna hi a, Hathor ci-in ah Egypt nusian itna, nusian itna dal nusian khat hi-in a biak uh ahi hi. Hih nusian Hathor pen bawng tawh limcing hi. Bawngtalpi pasian Apis in tanglai Egypt mite zahtak mahmah pasian khat ahi hi. Tua hi-in a ngana gimna in hih pasian tungah kibua gimna hi. Egypt gam sunga om ganhing khempeuh tungah gimna tung hi. A gukna gimna in ah Isis, zatui za-at damna pasian, pilna, mitphial siamna pasian, nusian, Sekhmet, vangliatnate kisiacip gawp cih zong kimu thei hi. Sekhmet pasian in galdo pasian, pulnatna pasian hi ci maw. In ah hih a tuamtuam om ding e maw. Amau i nusian den a i cih mah bangin ah hih amau i nusian pasian tuamtuam om ding. En pen nusian, nusian i cih ciangin ah i zakna dan a bel lamdang mahmah ai na, a yang a god, goddess mate, goddess ci in ah tua pasian nusiante om in ah, hih takah maw, ganhingte tunga, ganhingte a cidam nadinga mate, tua a biak uh pen bang hiam cih leh amaute in ah Hathor ci in ah tua pen bawnglim tawh maw, bawnglim tawh kizang hi ci. In bawnglim zong pen pasian lim khat hi. Maw, amau i pasian lim hi in ah, guai tu laitakin ah i kim i pam ah maw, biakna tuamtuamte ah bawng a zahtak mahmah maw, bawng a bia i theihna. Guai, kuate a leh Hindute mate, Hindute, Hindute in ah guai, India khuapi khawng va pai leuteh lampi khawngah bawng khawng lum teptap kei e maw. A tua pen i hehsuak dingin ah va pek gawp leng amau zadah mahmah e maw. In ah a inn khawng uh pen bang ci hiam cih leh a inn bang pen a bawng ek khawng tawh zut in ah keusak in ah cih dan khawng e maw. Amau bawng pen tua khit ciangin ah bawng pen eite i nasem hi a cih nop uh tawh maw. In ah a khiatna tampi om in ah ka theih khat bang om hiam cih leh hih Hindute i bawng biakna pen a bul maw, kan ding a ci Pastor Zairem in ah tua Mizo Conference President in ah aman research bawl ding in ah tua pen dissertation in ah ka bawl sawm ci. Maw, Guwahati University a ngen ahi ve, a nget ta leh, ei, hihte pawl nang tawh kisai kei, nang Christian na hite, nang tawh kisai kei, hih ama pai in a paisak in hong ci hi ci ve. Ken ka ut mahmah ci. Bang hiam cih leh Egyptian te i mate tua Aaron i mate bawng bawlna hih taka te khempeuh a kizopna pen om ahi ve tua. In, i gen nopna bang om hiam cih leh a nungta Pasian biakna lo a dangte, mate, Hindu biakna, Egyptian te biakna a tuamtuamte pen kan leng pen kizopna, maw, kizopna. Tui bang hi leh hih dana ka in ah a hianga a tawpna hong kizom khawm, hong kizom khawm a, kizopna pen om den ding hi cih maw, hih tengah hong kilang mahmah hi. In ah, hih takah meima tumte ahi zongin ah, tua khit ciangin ah ganhing sihna thovaite ahi zongin ah, hih nam thumte mate, hih nam thumte zong pen tuni in ah Pasian, a thuman Pasian le a vanglian Pasian, hih pasiante tungah amah vanglian hi cih maw, tuni in ah a thakin ah eite in ah phawk ding hi hang. Thuman le thuman lo theihtelna a nei hi. Thuman deihtel zawh nading lungsim a nei hi. Ahi zongin a lungsim tawngin siatna lam paipih zawsop hi. Topa nial ding a khensat zaw hi. Hih thu in i lungsim kikep ding thupi mahmah ahihna hong hilh hi. En leng pen Pharaoh in ah, amah in ah na nial den e maw, na nial den. Tua amah i deihtelna pen tuni in ah eite in ah zong i tel ding kisam e maw, i tel ding kisam in ah tua tungtawn in ah gimna pen a ban a ban in ah hong tung hi ci maw. Pharaoh in ah ama i lungtang khauhsak a, a khauhsak khit ciangin ah tua a lungtang khauhna pen a khauhna bangbang a paisuak ahih manin ah maw, tua in ah Pasian tawh kigamlasak a, Pasian i gimna a gelsate pen a ban a ban in ah tung hi ci. Guai, hih lungtang khauhsakna le Pasian i ompihna mate a hun lap a i kikhel lohna panin ah a poi theihna ngaihsut khak i neina. Hih teng pana ka lungsim hong lut pen bang om hiam cih leh, Saul kumpipa. Ai na, Saul kumpipa pen Pasian tawh omkhawm a, Pasian deihna bangin ah gamta a, ahi hangin ah tua tak panin ah tua paikhia in ah ama i lungsim deihna tawh maw, a lungsim deihna tawh hong kalsuan semsem a, hong kalsuan ciangin ah Pasian in ah thu hilh a, a iang a thuhilhna mang lo ahih manin ah bangci, a man loh bangbangin ah nusia ahih manin ah a thungetnate bangci a leh dawnin om nawn lo, a tawpnate bangci, mangthang suak e maw, mangthang suak. Tuni-in ah ei a diakdiakin ah Adventist-te ci ni maw, Pasian tate i nuntakna ah Kha Siangtho in ah hong hilh hiauhiau hun zong om ding e maw. Na hoih lo khat i sep ding ciangin ah, ei, hih pen Pasian thupiak, Pasian thukham tawh zong kituak kei ei, ka ta aw, sem ken, tua ci ken, Kha Siangtho in hong hilh ding a. Tua khit ciangin ah, ei, hi mah ei na cih a leh, tua na khawl a leh, tua Kha Siangtho hong hilhna pen ngaih semsem ding a, tua tawh nang kalsuan ding ci-in ah. Ahi hangin ah tua teng kitheihmawh bawlin ah na sep teitei a leh Kha Siangtho hong hilhna pen damdamin ah ngaih lo semsem, ngaih lo semsem ding, na lungsim ah zong ngeina seh semsem ding. Siatna khat na bawlna pen bangci, bangmah ci kei e, bangmah maw, kilamdang kei e cih lungsim tawh i lungsim pen zulhzauna mate, mawhtatna lungsim tawh om semsem ding, a tawpnate bangci, Pasian in ah hong thunon nawn lo ding. Ahi na, Noah te hun lai-a i Pasian pen itna a nei Pasian ci-in, ahi hanga Noah te hun lai-a Pasian a don lo mite pen kum bangzah hun na na pia a leh, kum 120, ahi na, itna it tawp lo a hong it i biak Pasian ci-in ah, ahi hanga kum 120 ciang ahih khit ciangin ah tuicin tungsak e maw. Bang hang? A itna pen it tawp lo la ci zel, ahi hanga kum 120 khitte a hun ta ei a cih pen bang hang a leh, Pasian in ah bang ci hiam cih leh kamsang nu in ah, amaute tua kum 120 a ngak khit ciangin ah kikhel tuan lo ding hi cih tel lua ahih manin ah maw, amau hihna bangbangin ah a tuak ding teng uh pen Pasian in ah a sem ahi hi ci maw. Tua manin ah Pharaoh tung panin ah tuni-in ah eite in ah a thakin ah phawk ni in ah, a mipite in ah amau i thuakna pen a taktak a amaute a kisik phial uh zongin ah a makaipi ahi ve maw. Pharaoh lungtang pen khauhsak ahi ve maw. Tua in ah khauhsak semsem in ah tua tungtawn panin ah eite in ah i phawk ding maw, thu honpi khat om hi cih tua gen nuam hang. Thursday ni-ah gial kauphe le khimzing ci maw. Gial kauphe le khimzing ci-in ah, Nut in Egypt-te biak van kumpi le vantungte a kem nusian hi. Vandumpi nuai khempeuh a uk nusian hi ci uh hi ci. Osiris in ankuang khai, ankung khaigah le suan le khak ci pungsak pasian hi. Lai Siangtho sungah gial in Pasian thukhenna tawh kizopna nei hi ci maw. Isaiah sungah tua hih gimnate a kiat sungin Egypt mite in buk nading zong kawikawi uh a, tua gimnate panin a dal zo ding bangmah a mu zo kei uh hi ci maw. Tua hi na, gial kei le mihingte i dena i cih mah bangin ah hih Pasian in ah gimna nam sawmte pen Nile gun tui panin ah maw, tui panin ah pawlkhat hih piangsak hi. Gentehna in ah tui panin ah tui sisan suak, tua khit ciangin ah tui panin ah uihphuk paikhia mawte, tua khit ciangin ah lei panin ah bang hiam cih leh kauphete zong a tuamtuam mawte, tua khit ciangin ah natna a tuamtuamte hi a, tua khit ciangin ah tua in ah bang hiam cih leh tui sunga thunei keimah ka hi a, ahi na, tua khit ciangin ah leitungah, hih leitunga thunei keimah ka hi a, tun koi takah, vantungah, ahi na, vantungah Nut a kici, Egypt-te pasian in ah bang ci hiam cih leh guahtuite kem in ah ankungte tungah thupha pia hi ci-in ah amaute in ah a ngaihsut uh hi ve maw. A ngaihsut uh hi in ah, ahi hangin ah tua a hun taka thupha a pia thei pasiante tungah vanglian zaw ahi i Pasian in ah gialpi kisak hi ci ve maw, gialpi kisak hi. Hih gimnate kia sungin Egypt mite a buk nading zong kawikawi uh a, guai a nak lauhuai dan ding ahi na. Israel mite a paisak nop loh Pharaoh kumpipa i maw, lungtang kikhel nop lohna tungtawn in ah a gam mite in ah zong maw, na na tuak ahi ve maw, na na tuak in ah tua bangin ah na na thuak uh hi. mimal khempeuh in sittelna a thuak uh hi. Pasian thupiak um ding maw, um lo ding cih sittelna tawh a kipelh kuamah a om kei hi. Pharaoh nunzia in leitung mi khempeuh in a nungta Pasian a theih nadingun Pasian a pulakna ahi hi, ci ve maw. Egypt kumpipa in a mawh lam kiphawk a, a nung ciangin a lungsim a khel hi. Egypt mite biak guah pasian, gal pasian le kisiatna pasian min in Set hi. Isis tawh kikop a, lokhawh singpuakna pasian khat in a bia uh hi. Shu pasian in kim le paam, khuahun kem pasian hi ci-in bia uh hi. Serapis in pasian letna nei-in suan le khak neihna pasian, damna pasian le nuntak tawntungna pasian hi ci uh hi. Egypt pasiante in a nungta Pasian thukhenna a nang zo kei uh hi. Bang hang hiam cih leh pasiante in bangmah hi lo hi. I Pasian mai-ah bangmah hi lo hi. Hih takah pasian a tuamtuam hong gen ahi ve mate. Ahi na, pasian a tuamtuam, lokhawh singpuakna a, ahi zongin ah lawhcin nading mate. Tuate hun, khuahunte kem hi cihte ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, damna pasian, tua pasian cih danin ah hong kigen ahi ve maw. In, guai, milim bia ahi zongin ah pasian a tuamtuam neite adinga pen tua mah kisam ding ahi ve maw. Amaute in ah pasian a tuamtuam, tua hun ah nang pen buh na hauh nop a leh tua pasian bia dingin ah, tua hunte khuahun hoih ding na deih a leh tua pasian bia ding cih dan a pasian a tuamtuam biakna hun ahi ve maw. Amau hun lai-in ah tua banga hi a. Tun ciangin ah i ngaihsut khop ciangin ah bang om hiam cih leh, eite Pasian in ah Jehovah Jireh, mate, Jehovah Jireh pen i phawkna bang a leh, Jehovah Jireh a cih ciangin ah i kisapna teng hong sik. Jehovah Rapha bang a leh, eite damna Pasian. Jehovah Shalom, nopna Pasian, mate. Cih danin ah eite in ah tua i kisapna pen Jehovah sungah kim ahi ve maw. Ahi hangin ah Egyptian te ahi a leh amaute in ah tua pasian tuamtuam om a, tua pasiante tungah i Pasian pen vanglian hi ci-in ah gimna, mate, gialte zongin ah, kauphete ahi zongin ah maw, tua khit ciangin ah khimzingte ahi zongin ah, tua bangin ah amah in ah a tungsak hi. Tua pasian tuamtuamte in ah tuate sangin ah kei ka vanglian zaw hi ci-in ah maw, tua a gennopna hi ci. Guai, hih tengah behlap nop i neina, i ngaihsutna ci mai ni. Egyptian te i pasian maw tawh kituak in ah ahi zongin ah, U Pau Neu, min gen nop neih tuak e. Tua in, mic. Kizamai. Siapa na kuppih ding mi zawnzawn ta le, khat in zong kuppih, khat le nih val in kuppih lo ih ciang a. Tuate la a phawk khat ci ni in ah, Egypt te pasian hauh dan pen i Zomite Khristian hong lut ma i pasian hauh dan tawh na tehkak ing. Sumtawng dawi, huan dawi, haitam dawi cih khong mah tawh, innsung dawi, bemkawm dawi, zan khuamialte kuan zun thangam ding tua tengah amah a dawi kuai a om dan a bia kim kei maw, kuai ciangah maw. In a biakna mi nu bel kibang liankhol kei kha in cin ahih hang Hindu le Buddhist bang pen a kinai ci leng maw. In ah hih Buddha bang, Buddha te bangin nuntakna nei khempeuh Pasian hi ci ta leuleu in ah tua khong tawh kinai, kilo veng pian in um ing. Tua le i khangluite biakna dan huan dawi sia, i khangluite nong dawi hauh, biakna nam dawi nam hauh cih taka hau a maw. Ngal dawi, gun dawi, sim dawi cih khawng ahi zong mah tawh. In cik dawi a vekpi hi mai, min lawh theih khempeuh amau a dawi min le dawi min pia a tua mun amau a kisap hunhun a biakna pia uh hi mawk in ah. In Kawlte bangin pen amau nuntakna nei khempeuh dawi nuntakna nei khempeuh Pasian hi na ci ta leuleu ahih cianga miksi a sik khak ding uh zong amau a ut lo hi mawk ahi ve. Ei bel i gei khawng pai leh, kum tung khawng pai leh meklum ziauziau hi ve ang maw. In amau bel meklum het lo mawk uh ahi ve. Inah kuhtu cinah a tua ganhing bangma kisim lote tunga i bawl dan mah in, ei tunga zong hong tung kik ding hi cih khat upna na nei uh inah tua khat tawh kinai diam cih khat tawh kuppih dih ni ei siapa. Dena Buddhist te inah mate, thosi thovai nangawn that lo ci, nuntakna pen Pasian kiang pan hong pai ci. Ci mai ni half truth pawlkhat pen i Pasian biakna ci mai ni, biakna dangah zong om zel e maw. Ahi hanginah, a tawpna a mantak ci mai ni, tua pen ei Pasian sung bekah om a, tua khit cianginah Hindu te inah pantheism cinah na khempeuh Pasian, Buddhist te inah mate nuntakna zahtak inah ahi hanga Buddha pan cih dan ahi zongah biakna tuamtuam a omnate tua teng hong kizawi tawnto e maw. Tua Khristian suah ma a Sia Pau Neu i gen ahi, sumtawng dawi, tua dawi, tua dawi mate, mual dawi, bang dawi a hiam a kima om ding ahi ve maw. Ei lama bang pen haicin kawla om pawlkhat mate, tua khete bang tengtenga om a zong kido thei lai hi mate. Inah ahi hanga a tuate khempeuh inah hitaka te tawh zong a kizawi tawnna ciang om ahi ve maw. Tua inah bang hiam cileh mihingte inah i muh theih ahi mate, vantung, leitung, tui sung na khempeuh tua a uk Pasian a tuamtuama a kinei ve maw. Tun hi a kuana ci mai ni maw, khimzing, khimzing a tawpkhakna ah Ra Pasian in Egypt pasian laka a thupi pasian khat hi. Ra in ni pasian hi. Thoth in kha pasian hi. Ra pasian le Thoth pasian, pasian in nitang hi a, khatang ahi zongin piak theih bangmah a nei kei hi. Tua hi napi in Pharaoh in Moses tungah kut thuahthuah nei veve a, ahi zongin a mawkna suak veve hi. Khai le, hih gimna pen bang hiam cih leh khimzing gimna hi a, tua khimzing ah pen aksi zong tang nawn lo, mate, kha zong tang nawn lo, ni zong tang nawn lo. Amau bang ci hiam cih leh tua ni pen bang hiam cih leh Ra pasian ci-in ah, tua khit ciangin ah kha pen Thoth pasian ci-in ah, tuate i tungah vang nei i biak pasian hi cih pen na na lak ahi ve maw. Na na lak in ah, tuate amaute i pasian in ah bangmah sem thei nawn lo hi ci maw. Tuni in ah, tua pen a na lak hi ci. Hih pasian tuamtuamte pen guai, Hollywood movie le maw, tua a tuamtuamte ah en en leng pen min hon khat om ding hi. Min hon khat om ding. Bang hang hiam cih leh, ei Khristian Lai Siangtho ahi lo a dangte ah pen, bahututa tuamtuam ah kibehlap toto, mite i lunglut nading maw, mite i paikhelh nading Satan in nasep ahih ciangin tua a tuamtuam vangliatna a tuamtuam pen hong ki-om, hong kibang khat thei ding ahi ve maw. In Egypt gambup ah ni thum sung khimzing hi. Ama lungsim tawng i theih loh hangin kipatna lungsim cih sim lo a dang i gen ding bangmah om lo hi. Bang hang, Pasian vangliatna mumu uh hi mah taleh Pharaoh silate nangawn in Pasian vangliatna mu thei uh hi. Pharaoh in Israel mite thangawkna lian khat hong suak hi. Mite paisak kei in, amaute i a Topa uh bia thei ding uh hi. Egypt leitang kisiatkhiatna mu khin lo ding hiam ci maw. Paikhiatna a lian 10 a neu. Bangbang khensatna mantak nei mah taleh kisikna neng khat zong nei lo uh hi. Guai, Pharaoh bek hi lo in ah a mite in ah Israel mite maw, Hebrew mite pen paikhiasak nuam lo uh hi ci maw. Pharaoh in a nungta Pasian ukna nuai-ah kiniamkhiat ding a nial veve lai hi. Hih kammalte ama nunzia in a pulak hi. Kisiat ma-in kiletsakna om a, pukna in kiphatsakna om hi. Puk ma-in kiphatsakna om hi ci. Pharaoh in ah a lungsim a niamkhiatna maw, tua a niamkhiat nop lohna, tua tungtawn in ah, den a i cih mah bangin ah ama i nungzui in ah siatna hi a, tua siatna a tun nadingin ah maw, in kisiat ma in ah kiletsak nopna, Pharaoh in ah kiletsak nopna, amah pen Pasian khat ahihna mate, le hih a kizawh ciangin ah Pasian pen vanglian zaw hi ci a theih hangin ah, a tua teng pen a lungsim hong khauh kik zel mate. In ah, tua manin ah, hi takah a puk nadingin ah, a puk ma in ah, amah in ah kiphatsakna pen ama sungah om hi ci maw, tuni in ah a thakin ah phawk ni. Kei le i lesson teng khatvei hong gawmkhawm ning in ah, tawpna bang hiam cih leh, kua Pasian vanglian pen hiam maw, kua Pasian vanglian zaw hiam? Tuni in ah a nungta Pasian i biakna, eite in ah i Pasian vangliatna pen Pharaoh, Egyptian te i pasian tuamtuamte sangin ah i Pasian pen vanglian zaw hi ci maw, tuni in ah a thakin ah phawk ni in ah, a nihna bang om hiam cih leh, Egyptian te le tulai-a pasian dang biate in ah hauhna pasian, nopsakna pasian, tua pasian, tua pasian ci-in ah pasian a tuamtuam om a, Rome hun lai-a zong mate, tua Paul i hun lai-a zong pen pasian namkim Greek te in ah nei in ah, a tawpnate bang a min theih loh pasian nangawn ci-in ah mate, tua a min theih loh pen Paul in ah tua min vawh in ah hi ahi ve mate, tua tawh Pasian thu gen ci mai ni. Tua bangin ah amah pasian nam tuamtuam om a, tua na deih a leh tua bia ding, tua na cih a leh tua bia ding cih dan in ah a cih laitakin ah nang le kei a nungta Pasian in ah ama sungah maw, thupha namkim, i kisap namkim, lei le van thuneihna le i kisap namkim om hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ni. Tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh, Pharaoh i lungtang a khauhna tungtawnin ah hih siatna tampi piang a, tua mah bangin ah tuni in ah ei mimal khat kim in ah deihtelna i nei a, Pharaoh pen Egypt gam kumpi hi a, nang le kei zong pen, ahi na, na taksa i kumpipa hi. Maw, na taksa, na lungsim in ah tua hih ning na cih pen kuaman a khak thei tuan lo. Tua ngaihsun ning, tua sem ning. Tua hi teh a, nang a ding deihtelna pen nang sungah om a, bek tham lo in ah na innkuan a makai khat na hi a leh na innkuan sunga dinga zong khensatna poimawh mahmah om ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Paul in ah thongcingpa sungah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu pen Honpa le Gumpa in a sang hi in, tua hi leh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding hi maw ni. I deihtelna pawlpi ahi zong, mimal ahi zong ah, i pawl nangawn ah zong maw, tua deihtelna mante nei a i kalsuan ding pen poimawh mahmah hi ci maw, Pharaoh tung panin ah kilangsak hi hang ci hong gen nuam ing. In ah, hih takah a tangpi in gen lehang gimna khat ciang pen Topa tungah ki-ap nading vauhilhna hi. Lamdang kisa thei mahmah ding ahi hangin tuahkhak ding thute kivau masa ahih manin kipel thei hi. Gimna masa nih le a sawmna bang phadiak, a tuamdiak deuhin kivau hi. A lina, a ngana, a sagihna, a giatnate zong siangtakin kivau hi ci en in ci maw. Tua gimnate pen a taktakin ah gimna sawm pen Pasian in ah a tun sawmsak hi lo a, mate, khatna tungin ah kisikna a nei a leh a tua ciang tawh zong a pha ding ahi ve maw. Hi in ah tua banga Pasian a tawpna dong ahihna ah vauhilhna, nang le kei a dingin ah vauhilhna om hi. Na nuntakna ah Pasian in ah tua ci ken hong cih, mate, i nuntakna a kilatsakna i tuah thu tungtawnin ah hihte khempeuh pen eite in ah tawikhia in ah sittel in ah Pasian kiangah i kileh kik nading pen hih Pharaoh i nuntakna, Egyptian-te le maw, Pasian mite i nuntakna ah kilang hi ci maw. Hong gen nuam in a tawpna, a tawpna penpen ah bang om hiam cih leh, hih gimna sawmte pen maw, Israel mite Goshen ah a om maw, Israel mite na thuak lo hi maw. A masa thumte pen dena ka gen mah bangin ah Lai Siangtho a proof lian a om loh hangin ah a nununga sagihte pen Israel mite in thuak lo cih kigen ahi ve maw. In ah a sawmna bang pen kong tunga mate tua bang hiam cih leh thumanna tawh ahi ve. Tua mah bangin ah gimna nam sagih ahi hun tawpna a maw, tua takah tuate zong pen Pasian thu um mite a dingin ah kithuak lo ding hi. Pasian in ah a lamdangin ah hong ompih ding a, Pu Zo Siam in bang ci, namsau tawh hong bawlsia nuamte zong pen a namsau pen buhtu tawh kibang ding hi ci ven maw. Tua hi teh a, tua gimna nam sagihte tawh zong pen comparative studies ah zong tua sangkah lai zong a kizang thei zel hi in ah, tua takah eite in ah thuak lo ding hi hang a tawpna ah maw. Tua pen dispensation ah maw, hih hunkhenna ah Protestant lam i hunkhenna maw, tua RC lamte i hunkhenna pan ah a kilakna bang ci hiam cih leh, laktohna rapture a sima om ding, a sima om dingin ah tua pen Pasian mi teng a kilaktoh khit teh gimna nam sagih pen a veka bang khat dingin ah tua hong kibuaksuk dingin ah cih dan a hi ahi ve. Ahi hangin ah hi lo dingin ah laktohna Jesu hong paina pen bel gimna nam sagih khit ciang hi ding a, ahi hangin ah tua takah Pasian mi, Pasian a ding a dingte in ah thuak lo ding hi ci maw. Tuni-in ah hih gimna nam 10 tung panin ah kong hawm sawn nuam hi. Tua manin ah hih teng panin ah i sinnate a thakin ah lungngai kik zelin ah i nuntakna kipuahpha ni ci hong gen nuam ing ei leh, a za ngai tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lesson kician taka makaihsak Sia Daniel tungah zong lungdam mahmah. Tu-in ah Sabbath School naupangte tung pan la le kamlon ngah ngai hi ni. God sees me when I work. God sees me when I play. God sees me when I sing a song. God sees me when I pray. God sees me when I walk. God sees me when I run. God sees me when I am so sad. God sees when I have fun. God sees me when I work. God sees me when I play. God sees me when I sing a song. God sees me when I pray. God sees me when I walk. God sees me when I run. God sees me when I am so sad. God sees when I have fun. Amau hih theihna zah tawh Pasian minphatna hi ta leh, kamlon ngah hi ta leh, gensak Sabbath School naupangte tung bek tham lo in ang pattahsak sia siamahte tungah zong nakpi takah lungdam hang. Tu-in ahih leh maihun sehna nei ning. Maikal ciangin ah Sabbath School ah chairman hong sepsak dingin ah Tang Sum Bawk hi ding a, gamdang tangthu genna neihsak ding ahih leh Nu Niang No hi ding hi. Pasian minphatna ahih leh Tang Khai Pi le a lawmte hi ding a, lesson ahih leh Sia Sang Neu in hong makaihsak ding hi. Tuni in ah Pasian maipha zong mimal kim khat ciat i biak Pasian in a Sabbath thupha a thakin hong buaksuk ngiat ta hen la, Sabbath School a picing theihna dingin ah pak hong bawlsakte, hi ta leh tutphah hong gualsakte bek tham lo in ah, hun lap takah hong kikhawm mimal kim khat ciat tungah zong i biak Pasian in a Sabbath thupha a thakin hong piasuk ngiat lai ta hen. Bek tham lo in ah i kisehna bangin ah, maikal ciangin ah a sem kim zo ngiat dingin ah i biak Pasian in cidamna ludamna thupha, mapai daupaina thuphate zong piasuk ngiat ta hen. Sabbath School tawh kisai tua teng hi inteh, lungdam. A le ute naute.